nomu taucoko tiko ya. Na lako ena lotu, na vuna e lako mai kina na vosa ni bula. Muri sara. Io, sa kerei tiko kemudou na, dou lako cake mai. Dou sa lako yani, lako yani kemudou na marama. Sa rauta me ra maopo marama. Me qai veivakaveitalia tiko o ta. Wili tale mada mai, Api, e sega ni tiki ni vanua oya, au vinakata ga mo pikitaka cake mai. Mai. Dou lako mai vei au. Mai, lako mai, mai. Koi kemudou vakayadua sa oca ka colata na icolacola bibi. Ia kau na vakacegui kemudou. Vakatakara vei kemudou na noqu ivua, ka vuli vei au, niu sa yalomalua ka yalomalumalumu. Dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. 30. Ni sa rawarawa na noqu ivua, ka mamada na noqu icolacola. Kena imatai, na levu ni leqa tu nikua e sega ni caka rawa. Wili kina koya e duri tu qo. Leqa qori tautauvata ko qo. Leqa qori tautauvata qo. Leqa qori tautauvata qo. Vanua ga e duidui na vanua o kauta tiko kina na nomu leqa. Nobody can create a heaven here. This is earth. So every problem, whether you go to church, whether you are born again, whether you are baptized, whether you stay at home, the same problem every one of us will face. The challenge is, where are you taking your problem? Kaya na iVola Tabu, dou lako mai vei au. Ke ko vakarorogo tiko nikua, ya na vuna e dau caka kina altar call, ke tukuni mo lako mai. Talatala, vakacava meu soli bula tu ga ni ke? O qori na praise, qori na praise. Sa rauti au tu ga i muri qo. Se qori na madua. Ka ko ka ko sa maduataki au e mata na tamata. Ia au na maduataki iko e mata i Tamaqu kei ira taucoko na agilosi yalo savasava ena siga koya. Emeni. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, dou lako mai. Veisureti uasivi duadua, malava, taucoko. Na kavu, na voci, na motomoto, na rewa, sukituru, yavusania. Maqalevu, akulau kei na vatulevu. Mai. Moala, na waka dra tabu i uto ki cake. Mai. Saunaka, Sabeto, Vatualevu, Matavolivoli kei Malawai, Savunawai kei Mataniwai. Mai. Emeni. E so era nanuma, o talatala, kila vinaka tu na noda geography. Sega. Au a bula ga i Nadi, au kila vinaka tu na veisistriki. Nothing to do with me, got to do with him. Emeni. Draki ni bula cava, vanua cava, levolo cava. Ia au ono sara tu ga na mateni na yaqona. Vakarau tu na Wasa Town ena 1992. Ka cabote mai na vunau na Radio Fiji One. Vunau tiko o ratou na Assemblies of God mai Kalivari. Na domo mai Kalivari. Vakarau sara tu ga na Wasa Town na yakavi ni Siga Tabu na veimama ni 7 se 7:45. Sa katuvu tu mai na ivunau. Talatala qase Alipate Cakau. Nodra itubutubu o talatala Alipate Junior nikua kei Moses Cakau nikua. Au sa sega tale ni via kauwaitaka na lotu ko lako tu mai. Au sa kauwaitaka na vosa ni Kalou. Iko tiko mai vale. Iko sotava tu na dredre. Rawa ni tiko na ilavo. Sa vakarorogo toka o yau. Dua tu na sitoa. Dua tu na hired car. Dua tu na taxi. Au cakacaka mai Nausori. O Radini cakacaka mai Nausori. Na ilavo? Yes. Cakacaka? Yes. Business? Yes. Peace? No. Vei Tusiti. Kari na dakuqu ena kani. Na isele ni bata, iko kila na isele ni bata? Au qai rogoca dua na ivunau na retio. Na veisureti uasivi duadua. Ni ko vakarorogo tiko nikua, lasu tiko i tuba o ta. Lasu tiko i tuba o na. Sa dua na ka na viavialevu ni luvemu. Sa sega ni kila ko na kaya i vei. Ko ripote vakavica. Dabe dei na wekaqu. E dua tiko na iwali ni leqa. Ka ko koya sa lako mai na Luve ni tamata me vakasaqara ka vakabula na tamata sa yali. Au tarai au tiko na bose ni yasana sa lako tiko qo. Kemudou mai na yasana vatu.